Welcome to today Fresh Manna. Strengthen yourself against the enemy. 2 Chronicles 17:1-5. Asa pikin Jehoshaphat come take over as king. Im pack soldier full Judah town, come send some go different places for Judah land and for Ephraim town wey im papa seize. God bin dey with Jehoshaphat when im start to rule, because e dey obey God like David im great great grandpapa. E no gree serve juju, instead im serve and obey im great grandpapa God. E no do like Israel people. Because God guide im kingdom, Israel people come take gifts go give Jehoshaphat, so e get enough money and people come dey respect am. Many Christians no sabi say dem dey leave themselves open for spiritual attack. Dem dey like open express road wey enemy fit pass anyhow. No guard, no cover, and no awareness say dem need to shut, lock, and seal every spiritual door. As we dey take big effort to secure our houses and our phones, make we no forget to secure our spiritual life, our gift, and our destiny. Jehoshaphat, wey be king of Judah, understand wetin e mean to protect, prepare well, both for spirit and for battle. E no only put physical defense, e also dey seek God and dey waka according to God commandment. From im example, we learn say spiritual strength na better weapon to stand against enemy plan. God don command make we live right and teach others too. Na that kind obedience go make us depend on am well well. Na only that dependence dey give us real strength to face devil. If we dey depend on ourselves or other people to get spiritual power, we go fall short. Because for 2 Chronicles 20:15, God tell Jehoshaphat and all of us say the battle no be our own, na God get am. Ephesians 6:12 make am clear, we no dey fight flesh and blood, but principalities, powers, rulers of darkness, and spiritual wickedness dem for high places. You no fit win this kind battle with human mind. Na only God power dey fit handle am. Proverb 4:23 say, "Guard your heart with all diligence, because from there na your life matter dey flow." To guard no mean sit down quiet. E require serious work for your mind, heart, body, and spirit. Make you dey shine your eye for those mental and emotional attack wey wan weaken your strong mind and confuse you from God purpose. For Deuteronomy 12:3, God command Israelites make dem destroy all the idols temple when dem enter Canaan. Those things represent compromise and false worship. To clear them out na physical sign of obedience to God. Na how dem take strengthen themselves against temptation. The same way, we need to clear anything for our life wey fit open door for compromise, bad habit, wrong relationship, media wey no pure, our place wey dey weak our spiritual defense. Ephesians 6:10 come talk say make you strong in God and in power and in might. This kind strength no fit come from your own self, na from staying inside God word and presence. Psalm 119 verse 105 say, "Your word na lamp for my feet and light for my path." God word dey show road and e dey equip us to win. Jehoshaphat no just live right, he still pause to ask God direction. As Psalm 35 verse 1 talk, e say God go fight for those people wey dey fear am. Psalm 60 verse 12 still confirm am say na through God we go do valiantly, because na him go trample our enemies. Ezekiel 33:7 show our duty as spiritual watchmen. Watchman no dey sleep. Im job be to shout alarm and warn others of danger wey dey come. God appoint us to dey watch over our families, communities, and even our nation. The work heavy o, but God grace plenty pass am. When watchmen blow trumpet, na the people get to respond. Dem go prepare and strengthen themselves, or dem go ignore warning and come bear the loss. Enemy no dey rest, and e don use subtle ways now to take reach people. So we no suppose to relax or dey careless. Strengthen yourself inside God, fortify your spirit, guard your heart, remove compromise, stand firm for the word, dey alert as watchman, and most importantly, remember say the battle na God own, na God get am. So no matter where you dey, wetin you dey do, make you strengthen yourself against the enemy. Make you come think of this reflection question. Wetin be those areas of your life wey still dey open to spiritual attack? You get some habits or influence wey you need to remove to make yourself stronger? How you fit dey more alert as spiritual watchman? Which scripture na you fit meditate on to build your spiritual strength? Whatever your decision, make your prayer come be, "Lord, make you help me strong for you and for the power of your might. Teach me how to guard my heart, remove compromise, and stand firm for your word. Make me faithful watchman for all you put for my hand. I surrender every battle to you, because I sabi say victory dey for your name." Amen. We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and to touch life. You fit support this ministry by sharing sharing this message on your platforms and with your contacts dem to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us on the Fresh Manna channel. On Telegram, na Fresh M Devo. On WhatsApp, na Fresh Manna channel. You fit email us for teamwomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.